Lama amat nih orang, perlu duit gak sih? Halo, gimana nih bang? Tungguin lama juga. Loh, orang nyambung pada lo. Aku ngomong resapa langsung mau dewekan aku. Ah, gak jelas nih orang. Hei, Rat, ngapa motor tuntun? Lagi belajar jalan? Orang orang pengen jalan. Bocor bu. Oh, bocor. Kirain lagi belajar jalan tuntun. Kamu di mana ya? Dor. Kabel mana ya? Kamu ngapain Dor sini Dor? Ini lagi nungguin orang COD-an ini. Kagak telepon-telepon, gue tungguin. Emang lu lagi ada bisnis apaan? Kenapa emang? Capek bener lu. Ngomong lu. Lu udah rokok nggak bagi gua lah? Ngerokok batuk aja dah. Buset, capek amat gua. Gua mau batuk aja gua nggak ngerokok itu. Iya, ya. Suwe. Set. Kayaknya ngerokok aus amat bang lu. Buset. Rokok sih aus lu gimana sih Dor? Lah itu. Set. Capek gua ngedorong-dorong ban bocor kayak tukang tambel. Ini ngomong-ngomong nih, motor boleh juga nih. Boleh Dor, bagus Dor motor. Set. Lu ngapa lu mau? Kurang apa yang murah? Ya, paling apa murah. Murah dari mana lu lihat tuh? Coba. Ini mah minta jajan HP lu. Lu mau tukar motor begini ya. Ya. Ya, ngomong-ngomong kan nih, ah. Kagak lah. Apa begitu apaan? Set, ngomong-ngomong ngerokok kayaknya enak juga, boleh nih. Oke tuh. Kamu rokok lu. Iya ya lupa. Aduh. Dor, Dor. Apa? Aku turun ngeliatin kita aja. Lu sih enak jelek level gua. Nggak bang, lanjut gua. Sini. Apa bang? Bagaimana motor gua? Ini kayaknya motor gua dah. Kata siapa? Motor dari mana bang? Motor gua nih, boleh gua minjem? Pinjam. Eh, kemana sih bang? Ngakunya motornya, tuh mau minjem. Buset deh. Bukan minjem bang. Minjem dari mana bang? Dari Bang Bujuk. Bocor yang Bujuk and Friend. Woi, ngaku motor lu nih. Biasa bang. Oh, mau gaya minjem mulu. Jangan-jangan ini minjem nih. Gua bawa deh bang. Eh, dulu. Gue pengen tahu nih buktinya ada nggak nih Nah, surat-suratnya iya. nih. Mana buktinya coba? Coba. Ada, ada. Mana coba. Kalau emang benar boleh lu bawa pulang. Ini anak emang suka gitu emang nih. Ah, jangan suka bawa masa lalu udah. Ah, shh. Lu kalau ngomong suka bener lu. Ah, ya, ini untungnya gue nggak jadiin. Coba cek dulu, cek dulu. B4960. Wah. Benar. Benar. Wah, berarti bener lu minjem lu. Gua bawa lah. Kata gua gimana jelasinnya Bang Bujuk? Nah, ini kan gua pinjam sama Bang Bujuk. Ntar kalau dia nanyain motor gua mana? Nah, itu gimana? Kan buktinya ada motor gua. Iya. Udah gua bawa deh bang. Udah, bawa. Tulisannya mah Bujuk dah. Ya. Hati-hati di jalan ya. Untung ini motor kagak gua tuker sama handphone. Iya. Hampir aja. Handphone deh. Wah, motor Udah. Eh, ngapa motor nangisin? Tadi ada orangnya lu nggak nangisin. Motor gua, waduh Bang, gua tanggung jawabnya kemarin nih motor. Motor siapa? Motor siapa? Motor orang. Eh, itu sih ngapa nangisin? Gua nggak terima dah, pokoknya gua nggak terima dah. Aduh. Lu kamu kesini lu. Gua mau bang solider bang sama Gua udah mau bang. solder mau las kayak motor motor gua. Aduh. Aduh. Udah ya pulang ya pulang ya. Udah, kita duduk dulu, Kita bicarakan dengan adem. Aduh. Gimana ceritanya? Tahu nih pokoknya nih gara-gara bujuk ini Wah, nih, kita jadi begini nih. Aduh. Tumben si bujuk ini yang brengsek sekarang Ayo ini. kita cari bujuk dah. Jadi Iya. bendek ya, kenapa jadi Biasanya si bujuk ya? bendek ini yang brengsek ini. Sekarang si bujuk. Gua nggak habis pikir nih bujuk ngerjain gua nih. Kamera ngapa sama aja ya? Woi, gua cerita sini kamera-kamera, woi. Nah, op, sip. Nah, gua cerita dulu nih. Emang gimana ceritanya tuh? Gue yang Oh, nanya. salah ya. Ya udah, lu nanya dah. Gimana ceritanya itu motor? Sebetulnya begini ceritanya nih. Ya. Pada zaman dahulu, Hah? oh bang, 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 nyari situ bang, jelek bang. Pada zaman dahulu, ini yang bagusan nih, kembang, kembang. Aduh, Mana ini, bengkel sepi, orderan. Lah. Apa Cuk? Main-mainan amat. Kenapa? Motor. Kenapa motor? Lagi motor, sepeda sepeda. Gadin lah, lagi butuh duit gue nih. Ya, itu lagi begini, lagi di perut bengkel. Males gua pakai motor begini. Tuh lihat tuh, Emang mau digali berapa duit? 200.000. Malah amat, udah gope lah. Nah, mana? Nah, udah sini nih. Yang Buat DP aja nih. Berapa ke lah? Nah, ini buat beli pulsa, 12.000. Ya udah. Nah, kalau ada yang nanya bilangin ya. Punya gue nih. Punya bujuk gitu ya. Ya, Oke dah. emang bodong ini. Ada STNK-nya, cuma yang punya yang megang kita orang yang punya orang berarti dong. Yo. Pas tahu emang bodong mah orang tua, ngapa bohong kemana? Iya, si Om namanya. Ya udah, bilangin ya. Udah, oke, siap. Sip, Makasih ya. Eh, salaman dulu dong. Oh iya. Udah, deal ya. Deal ya. Ya oke, makasih ya. Lu nggak boleh nunjukin. 12.000. Lumayan buat DP. Lumayan. 12.000 dapat motor. Ih, udah gaya gue ini. Berangkat. Jadi begitu loh ceritanya loh. Lah, itu mah cerita gua. Ngapa lu nutup? Nah, iya. Ulang lagi, ulang lagi, Ulang lagi ya, udah ulang lagi. Jadi begitu ceritanya, Don. Oh, iya. Tahu kan tadi ceritanya? Nah, no, bujuk no. Ini dia orangnya. Apa ini? Apaan udah jaga-jagain gua? Ini dia. Oh, ini. Suspeknya. Wah, coba cuci. Surat mana, Pak? Apaan sih? Susi, itu mau main kita. Oh iya. Apaan? Sama masa gara-gara motor digade 12.000 gua jadi dimalu-maluin orang, sampai gua nangis-nangis. Oh, Coba udah, itu. Motor siapa? Ini motor gua. Yang itu urusannya motor orang, udah. Udah apaan sih tadi gua nangis-nangis nih motor nih. Ah, gara-gara nanti ya buruan Ayo. berangkat. Aduh. Awas.